Le a tatou amata i le tatalo i lenei taeao. Matou viia, viia, viia lava oe lo matou Atua ma lo matou Tupu Silisili i lenei taeao fou. Matou faafetaia le Atua lou alofa ma lou agalelei. Fai foi o le matou alafai mai le Atua i lenei aso fou. Viia lava oe lo matou Atua. Folauga ma le matou savaliga faaauau le Alii. Matou talo Tama i lenei taeao. Aleluia. Le agaga o le faafetai, o le faagaeetia le Alii, ona ua e toe aumai ia te i matou le Atua ma faaopoopo le isi malosi fou, auā le Alii e le matou auaunaga ia te oe. Faafetai tele Tama i au faamanuiaga. Faafetai le Alii e lou tamaoaiga faasoasoa mai. Fai le Alii o le matou tufatufaina atu le tino Keriso. Faafetai tele Tama i lenei taeao. Taape ma usu ai lau fanau i tiute ma lavasiga o lenei aso. O le viiga o le faamanu matou te avatu lea i lau afio. Faafetai Tama, e te le manatu i le matou faatauvaa le Alii, e te le manatu ia i matou tagata agasala, ae te silasila le Alii i o matou loto, aemaise le Alii o le matou gaua'i ma le matou usitai i le Atua. I lou lava finagalo, faamanuia ia Samoa, faamanuia i le au paia ma le au faatuatua uma le Alii. O e o lo o uioina lou talalelei i so o se tafa o lenei lalolagi. Faamanuia i so o se auaunaga le Alii e, aemaise lau aufaigaluega galulue. Ia i ai Tama lou agalelei, i ai lou aao i mea uma lava o matou te faia i lenei aso. Matou te molimau, matou te faasoa, matou te tufa le Alii i lou lau Afioga Paia, ina ia o matou manuia ai, faamalosia ai tino Keriso, a ia silisili le Atua, ma maualuga ma maualuga ai lou lava Suafa. Faamanuia mai le amataina le Alii o le matou malu taeao faaleagaga, seia oo i lona faaiuina. Ia aemaise le Alii e polokalame o auauauna le Alii o lo o agai mai aua le auaunaga i lenei aso. Ia le Atua lou agalelei, ia i ou faamanuiaga i mea uma, ona o Iesu lo matou Alii o matou valaau atu ai nei. Amene, amene. Amen. Amene. Hallelujah. Ia, tuuina atu lenei avanoa faapitoa i le susuga i le toeaina ia Leatinuu. Ia, aua foi le ma faatalofa. E tasi lava le ma faatalofa, ia ona tatou agai foi lea i le tatou polokalame i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. E i ai le manatu ma le talitonuga o le a fai ai lou leo, fai ma fofoga taumolimoli i susu le susuga ia Pastor Mike. Ia, ma te faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa, ia i lenei taeao fou. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua e maleifua mai i ou tofaga, ia i le faamalologa ma le ola tului, ia e aumai lea ma foai mai e lo tatou Tapaau i le lagi. Amen. Ia foi la le viiga i le Atua, ia o Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua mafua ai ona tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia, faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona tala faauto i itu e fia o lenei lalolagi, ia aua lava le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua, ia aemaise foi totonu o Aotearoa nei, lenei atunuu o lo o outou afifio ai, ia ma o matou au mau ai. Faatalofa atu ai la ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia faapea le Ekalesia Paia a le Atua, le au Kerisiano, le au faatuatua, o le au paia ma le au pele i lenei taeao fou. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Fia faatalofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga i lenei taeao fou, ia le susuga i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua ia Tise. Ia malo le soifua manuia ia i lenei taeao fou. Faafetai tatalo, o le lua tatalo lea o lo o mau ai pea le malosi ai maua ma Pastor Mike, ia ma nisi foi o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona autou vaa mai totonu o lenei studio, ia aua lava le folafolaina ia o le talalelei a le Atua, ia aemaise foi le tatou aiga lotu i Niu Sila nei, ia faapea Samoa, Amerika Samoa ia ma Amerika, ia faatalofa atu ia le Ekalesia nei ia i Magele nei ma le agaga faaaloalo ia i lenei taeao fou, ia uo ma e masani, aemaise o aiga o lo o faapena ona fiafia pea e mulimulitaia pea lenei polokalame i aso taitasi. Ia, faatalofa atu ma faafeiloai atu ia te oe. Ia, i lenei taeao fou i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia ua mafua ai ona tatou feiloai fiafia, ia a ua le afe mai ni mala ma ni faanoanoaga, aemaise o le faigamalaga a le maliu ma le oti i lenei taeao fou. Ia, ia viia ma viia pea la le Atua i lenei taeao fou, ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o se faafeiloai lea, ia i lenei taeao fou, ia i le paia o le faasausauga a Samoa. Ia, ma le agaga faaaloalo, Pastor, viia le Alii. Yeah, greetings and welcome, yeah, to the Global Kingdom TV channel. I le faaauauina o le auaunaga i lenei foi vaiaso, malo le soifua manuia. Praise the Ua Lord. tatou i ai i le amataga o lenei foi vaiaso fou, manatu sa manuia sauniga ma tapuaiga o le Malo o le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia aemaise foi le la itu o le vai, ia o lo o feagai i latou ma tapuaiga o lenei aso. Ae Oi. faatalofa atu i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi o uo ma paaga, ia o le tatou Global Kingdom TV, ia i aso taitasi. Faatalofa atu ai la i Praise le the Lord. Viia faletua le ia Atua. Faafouina, ia ma le susuga i le faafeagaiga ia Sarah, mafuta mai foi i lenei taeao. Malo Viia le le uso. Alii. Ia malo foi le faatoatoa i galuega a le Alii, ia aemaise o polokalame o lenei aso, manuia faiva o lenei aso, Pastor ma le faletua. Viia le Faatalofa Atua. atu i le tina ia Sala Serenity Fuimaono, ia viia le Atua i lenei foi aso fou, ia Glory. mafai ona tatou toe Hallelujah. feiloai fiafia, ia i luga o peau galugalu o le ea. Malo le galulue, malo foi le onosai i le galuega a le Alii, malo le folafola. Faatalofa atu i le faletua ia Makerita Solofa, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Moemalae. Viia le Atua. Ia aiga Malo le soifua manuia. Malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou mai le Alii. Taase Ieremia, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le feagai ai ma tiute fai o lenei aso. Viia le Atua. Faatalofa atu ia Epi Faleolo, ia malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia te oe i le suafa o Iesu. Praise the Lord. Faamanuia le Atua ia te Hallelujah. oe ma le aiga. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Leilua, mafuta mai Australia. Pastor, viia le Atua. Ia, viia le Atua i lenei taeao, talitonu na e feagai ma galuega. Ia, faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso. Ia, susuga i le faafeagaiga ia Fatu, malo le soifua manuia ia te oe le Pastor. faafeagaiga. Viia le Alii. Po o le auauna a le Atua. Ia, tatou feiloai i se taimi, ia, aua foi le tatou polokalame o lo o sosoo mai i lenei Viia le taeao. Atua. Ia, viia le Atua, faatalofa atu ia Ana Melei, malo le soifua Ana. Ia, E viia le manatu o lo o Atua. manuia oe ma le aiga, ia faamanuia tele le Atua. Praise Ia, the Lord. i le amataga foi o lenei vaiaso, aemaise le feagai ai ma lausiga, ia aemaise foi o le fatuaiga tausi. Amen. Fuaiupu faapito, good morning, taeao manuia, ia i le agalelei o le Atua ia te oe ma le aiga. Ia, e i ai le talitonuga, pau lea o nisi o i latou, ia, o lo o ua mafai ona tatou mafuta i luga o peau galugalu o le ea, i luga o le tatou Facebook Live. Praise the Lord. Ia, ma i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel ma tatou website po o le itulau o le tatou Global Kingdom TV. E le o mafai ona iloa lou suafa, ia, ae o lo o silasila mai le Atua. Ia agalelei atu le Atua, ia, ma pai atu o lona aao faivavega, o lona aao faamalolo, Praise the Lord. o lona aao Hallelujah. taitai i luga ia te oe ma lou aiga. Ia, i lenei foi vaiaso ua tatou saulia, malo le folau, lea ua tatou i ai i le aso lona lua, ia, o le masina lenei o Oketopa. Praise Ia, the o le Lord. tatou folauga ma le Hallelujah. tatou savaliga faaleagaga. Ia, e ui e le faigofie, ia ua uma ona folafola mai e lo tatou Alii Faaola, ia tatou te ui i puapuaga ma faigata. Amene. Ae aua ne i galo ia te Glory. tatou le fanau a le Alii, ua uma ona auina mai le fesoasoani mo i tatou. E inosia la i tatou, e puapuagatia i tatou, e laina, e timuia, a, e upuvaleina, e teena e tagata, a ua uma ona polomisi mai le Atua mo i tatou. E maua i tatou e puapuaga, a ua uma ona aumai le fesoasoani mo i tatou i lenei taeao. O le faatalofa lena, le gata i le tatou Hallelujah. Aiga, aemaise foi o uo ma paaga o le Global Kingdom TV, ia aemaise foi o i latou o lo o faaaunoaina taimi mafuta mai ai i lea aso ma lea aso. Viia le Ia Atua. aemaise foi Ekalesia e fia o susuga i faafeagaiga o lo o autovaa mai, e ui o lo o le iloa atu oe tele o taimi, ia o lau tatalo, ma lau tapuaiga, ia o lo o manuia ai le auaunaga i le Alii ma Lona Malo. Ia, o le faatalofa lena i le tatou aiga i lenei taeao o lo o i luga o peau galo lea. Ia, talofa, talofa, talofa lava. Ia, ae o le a tuuina atu loa i le susuga i le toeaina, ia, mo le tatou malu taeao faaleagaga i lenei aso. Viia le Alii. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Ia, Samoa ma le au kerisiano i lenei taeao fou. Ia, o le a tatou agai sao loa i le tatou faamalosi faaleagaga i lenei taeao fou. Lea ua e silasila ane i luga o le screen, lea ua i ai le tatou ulutala, o lea e faapea, Savali e tusa ma lou valaauina. Amen. O le tusi o le Efeso e 4, fuaiupu muamua, seia fagata mai le fuaiupu e 6. Ia, o le a ma faitaua atua la fuaiupu ia, ia ona faatosolo atu ai foi lea o le, o le faamalosi i le taeao lenei. Ia, ma e tagatagai foi oe i ai, ma e vaavaai totoa i ai. Ia, po o le a se mea aoga o lo o i totonu o le o lou valaauina. A, ona o le tusi lea, o le tusi na tusi mai e le aposetolo o Paulo i totonu o le falepuipui i Roma. A o i ai le aposetolo ua i ai gā o le aposetolo i totonu o le falepuipui, ina ua maea ana malaga foi ia faamisionare e fa. O le malaga la lona fa, lea na saisai mai i Ierusalema, lea na aumai sao ai lava seia oo lava le aposetolo i Roma, ma falepuipui ai i ina, ia ma uma ai lona soifua. O i ina la, lea na tusi mai ai e le aposetolo le tusi lea i le Ekalesia i Efeso. O Efeso, e na o le faalua lava na afe ai ia le aposetolo Paulo ia i ana talaiga. A, o le malaga lona lua, a, na malaga mai ai ia, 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 ia Paulo i le, le vaimea lea o lo o gaea, o le pasi eleele lea, lea e tau o Kalatia, a, e tele la, a. O i lea na taofi ai la e le Agaga foi lea, ia, le Agaga Paia ia, ia, ia le Aposetolo, aua ne i folafolaina le Talalelei i le area atoa lea. A, ia ona agai ai lea o le malaga lona lua na agai i luga i Filipi, i Masetonia, a, na o atu i Teroa, o i ina i Teroa na iloa ai e le Aposetolo le miti, a, o la e valaau mai le tamaloa i o i Masetonia. Ia, ona ala ai ona o agai i luga i Masetonia, ae o atu end up le mea tau o Filipi. A, ia, o Filipi o i ina lea na foi lea na falepuipui ai i ina ia, a, ia Paulo ma Sila. Manatua o le malaga lona lua e le i alu ai Panapa, a, e le i, ona ua musu le aposetolo e toe ave ia Ioane Mareko, a, o loa Ioane Mareko ia ma lona kasa lena, a. I Kuperu, a o Kuperu e o atu ai le aualii na, a, ia ae aumai ai loa ma Sila. O i ina, o luga la i ina i Filipi, a, le i le ekalesia foi lele, le, pau lava na o le, o le, o le aai e le i ai se mea tau o se sunako, a, foi lele o tagata Iutaia, a, o i ina le i ai le, le fafine po o le tina foi lele le tau mai o le faatau ie pauli. A, o lona igoa o Likia. A, e leai la se sunako i luga i ina i le mea na tau o Filipi. A o, o fafine na ma tagata e o i luga i le auvai i aso Sapati, fai ai le latou Sapati. O i ina la lea na agai ai Paulo, o i ina lea na, na talia ai e le fafine na, ua ia talia upu ia e pau atu i le gutu o le tagata o le Atua. A, Ia ona faasolosolo mai lea i lalo i i Perea ma Tesalonia, omai lava lea omai loa la i lalo i le mea lea tau o Korinito. O i ina la, lea na maua ai loa e le aposetolo ia le ulugalii foi lea o Pisila ma, a. Ia, sau loa le aposetolo ma aumai ia le ulugalii lea o Pisila ma ma Akula. Omai loa i le mea lea tau o Efeso, i le malaga lona lua na tuu ai loa i ina, ae, ae tulikuli e le aposetolo ia tau, tausamiga i Ierusalema. A o le malaga lona tolu la a le aposetolo, e te maua uma lava mea ia ou te taumafai e faamatala atu foi, e tau faamalamalama laitiiti atu. Ia le nuu lea tau o Efeso. Ona sau loa lea o le malaga lona tolu, na ui ia uka mai la, na mai loa lea i maua ia Timoteo. A, matua o Timoteo e sau mai le nuu foi lele o Lusa ma Taipe. A, o i ina lea na tau ai ai ia Paulo i maa i le malaga muamua, o i ina lea na maua ai ia Timoteo. O i ina lea na uma loa ona peritome e foi e Paulo le tama leaga o le tama e le o se full Gentile. O lona tiga o le Iutaia a o lona tama o le Eleni, mea la e ala ai na peritome e le aposetolo le tama lea, leaga e totolua ia Timoteo. Uma loa omai loa i i le mea lea tau o Efeso, o i la, e umi tele la se taimi sa i ai le aposetolo. A, i le malaga lea lona tolu, ua umi ia. Ia a o le vaitaimi lena le vevela o foi lea o lena area, leaga o i o i ai le centre o le uafu. A pei e centre uma atu i ai ia Asia mai Matu o Sasae ma Sisifo i i le mea lea. E i ai le malumalu foi lele o le Atua foi lea e tau mai totonu o le Afioga Paia a le Atua o le fafine e igoa ia Tiana, Tiana i Efeso. Umi tele la le taimi o i ai le aposetolo i le mea lea tau o Efeso. A, ia sa fefaloai faapea le, le talaiga o le igoa o Iesu. Aua o le igoa o Iesu, e le i talaia lava e Paulo se igoa o se isi, po o se igoa o se Ekalesia se i tulou lenei taeao. Na o le igoa o Iesu lea na maliu ma toe tu, lea ua afio i le lagi. O le igoa lea na talai e le aposetolo i nuu ese, o le igoa o Iesu. Se i tulou lenei taeao ma le au faafofoga a le au kerisiano, ia ma le au faatuatua. A, ia, pau lava lena o le taimi na oo ai ia le aposetolo i le mea lea tau o Efeso, na o le faalua. A o le tusi, na tusi mai totonu o le falepuipui, lea la na aumai ia Efeso. Faamanatu uma mai e le aposetolo mea uma ia. A, ia alu atu a le malaga lona tolu, na manao ia tagata o Efeso toe afe atu i le aposetolo. Ae le i manao ai le aposetolo, o la e kulikuli lava e le aposetolo ia tausamiga i Ierusalema. A, ia le kulikuliga atu lava na na alu atu lava ma pue ai loa. Ia ma aumai faapagota ai loa i le malaga mulimuli, le malaga lona fa, ae end up i Roma. Lea na tusi mai le tusi lea, ia ma maliu ai loa ma le aposetolo. A, ia, o lea ua amata atu faapea foi le, ia, manaia foi, a, e maua ai foi nisi manatu lelei ia ma tatou study a little bit more foi lele about the apostle, a, ia ma Ekalesia ia. Ia e te maua uma lava mea ia ou te faamatalatala atu i totonu o le o le Tusi o Galuega, lea e tusitusi uma e le tagata lea e igoa ia Luka. O Luka na tusitusia le Tusi o Galuega, a o Efeso lava ia le tusi lea, na aumai sao lava mai totonu o le falepuipui, a o falepuipui ai le aposetolo, e faamanatu mai la ia Efeso mea ia, lea i totonu i i. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga i le taeao lenei, e aoga mo oe kerisiano, e aoga mo maua, e aoga mo tatou uma i le taimi lenei ua tatou i ai, e faamanatu mai ai ia le tatou savaliga. E le gata i lea, o le fafagaina pea lea o lo outou soifua i le faatuatua, ia faapena foi maua. Ia viia le Atua i lenei taeao, o le a ma faitau atua foi pui e ono, a, ia ona tatou agai loa lea i le tatou faamalosi i le taeao lenei, a, savali e tusa ma lou valaauina. Ia, o lenei, o au, o le ua noanoatia ona o le Alii, ou te aioi atu ia te outou, ia outou savavali ia tusa ma le valaau ua valaauina ai outou, ma le loto maualalo lava ma le agamalu, ma le onosai, ia outou faapalepale le tasi i le tasi ma le alofa, ia taumafaia e outou ona taofi o le loto tasi la le agaga i le noataga o le filemu. E tasi le tino, e tasi foi le agaga, faapei ona valaauina outou i le faamoemoe e tasi ua valaauina ai outou. E tasi le Alii, e tasi le faatuatuaga, e tasi le papatisoga, e tasi le Atua, o le Tama foi lea o tagata uma lava, o le pule i mea uma lava, o le ua i ai i mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou uma. Praise the Lord. Samoa ma le au kerisiano, lea ua e faafofoga lelei i ai i le taeao lenei, i upu o le Aposetolo Paulo i lana tusi lea, lea ua aumai i Efeso. A o le tusi e tusi mai totonu o le falepuipui, e lua la ituaiga tagata Pei e foliga mai o lea i totonu o le tusi lea a le Aposetolo. A tatou vaavaai ai i le agaga lea e aumai ai le tusi, e foliga mai o le loto o le Aposetolo i tagata lea i totonu o le Ekalesia i Efeso, le upu lea e tasi, e tasi, e tasi, e tasi, e tasi. O le a se aoga o le upu lea mo tatou kerisiano i le taeao lenei? Afai o lea e te maimoa mai ma e faalogologo mai i le faamalosi i le taeao lenei, e le o aumai e se feau mo oe ma maua ma tatou uma i le taeao lenei le upu lea, e tasi. E ese le igoa o le Ekalesia na e te galue ai. Ese le igoa o le Ekalesia lea e galue ai le isi. Ese le igoa o le Ekalesia lea e galue ai le isi. E ese foi le igoa o le Ekalesia lea ma te galue ai. Ae leai ma se mea faapena o fai mai ai i. Leai ma se upu faapea foi lea faapea o le Ekalesia le i fea, o le Ekalesia le i fea, o le Ekalesia le i fea. O le tusi e aumai i le Ekalesia i Efeso, o lo o afifi mai ai i totonu i le upu lea e tasi. A lea na ma faitaua nei atu lava. E tasi lea, e tasi le Alii. E tasi le Atua. E tasi le faatuatuaga. E tasi le papatisoga. A o le a le mea lea ua tulai mai i le taimi nei o lo o outou soifua i totonu o le Ekalesia Keriso ma maua? O le fesili, ua tasi tatou i mea ia lea e tautala mai ai le tusi lea. Ua le toe i ai se Efeso. Ua le iloa po o fea o i ai Efeso i le taimi lenei. O ai le Ekalesia lea ua aoga i ai upu ia i le taeao lenei, Samoa ma lau faafogafoga? E le o oe ea na e te maimoa mai ma maua lea molimau. O le a le mea lea e manaomia i le taimi nei? Kerisiano, o le tino Keriso, le au paia, o le au pele, o le au faatuatua, o le au kerisiano. E le i oo ea i le taimi e tasi ai tatou? O a fea e tasi ai le tino o Keriso? O a fea? O a fea e tasi ai tatou e tusa ma le tusi lea ua aumai ia Efeso? O lea ua uma Efeso. Ua fia afe tausaga ua talu ai, lea ua oo mai le augatupulaga lenei, o le fesili i le taeao lenei, o tasi tatou. O tasi tatou. Tali e oe le fesili na i le taeao lenei. Tali e maua le fesili lea i le taeao lenei, ua tasi ea i tatou i le Atua. A e vaai i le amataga o le tusi. A, fai mai, ia outou, fa mai ou te ai oi atu ia te outou. O ai? O outou Efeso. Pei ona ou fai atu, ua leai se Efeso. O ai lea ua ai oi i ai le upu a le Atua? Ua leai foi se Paulo. O ai lea ai oi i ai le upu a le Atua i le taeao lenei? Pe afai o lea e te maimoa mai ma ma molimau atu i le taeao nei, E tusa ma le upu a le Atua. O ai? O ai lea ua aioi mai i ai le Atua? O ai lea ua aioi mai ai Iesu Keriso? O ai lea ua aioi mai ai le Agaga Paia o le Atua i le taeao lenei? O oe na e te soifua. O oe na e te silasila maimoa mai. O oe lena e te faafofoga mai i le taeao lenei ma maua lea. Lea ma te molimaua atua le upu lea. Ne ua ai oi mai le Atua. Ai oi mai lea, e le o ai oi mai tagata la i tua o Efeso. E le o ai oi mai le Agaga Paia mo tagata la e le i taliaina Iesu, tagata la i tua o le faaolataga, tagata la i tua o le Ekalesia a Keriso. O ai tagata le ai oi mai ai le Atua i le taeao lenei? O oe na e te maimoa mai ma maua, o tatou. O tatou lea ua aioi mai e faamanatu mai ia tatou. Le mea lea na valaauina ai tatou ina ia tatou savavali ai. E tusa, le upu ngā lea i i, e tusa ma le valaau na valaauina ai outou. O ai? O oe lea e te maimoa mai, ma maua lea e molimau atu i le taeao lenei, lea ua faamanatu mai e le upu a le Atua, le mea na valaauina ai i tatou. Ia tatou savavali ai la e tusa ma le valaau ua valaauina ai i tatou e ai? E Iesu Keriso. Amen. O ai lea na e sau talia lana valaau? Na e sau e talia se valaau a se lotu? Na e sau e talia se valaau a se perofeta? Na e sau e talia se valaau a se tupu? Na e sau e talia se valaau a se aposetolo? Na e sau e talia se valaau a se faifeau se i tulou le taeao lenei Samoa? O ai le valaau i tonu i le Afioga Paia a le Atua? O Iesu. Ua mai ai Iesu i le Mataio e 11 fuaiupu e 28, Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o a'u e malōlō ai outou. E te lē malōlō i se tagata, tagata se i tulou. E te lē malōlō i se faifeau se i tulou le aufaigaluega paia a le Atua. O ai e te malōlō ai? O Iesu. O Iesu tatou te malōlō ai. Lea ua faamanatu mai, leaga o oe ma a'u ma i tatou uma, na tatou omai e talia le valaau lea. Aisea? Ona ua tatou tigaina tele i avega. Ua tatou mafatia i avega. O le ala lea na tatou sulu mai ai le valaau a Iesu, pei ona valaau la Iesu i le Mataio 11, fuaiupu e 28. Ia outou o mai ia te au outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o a'u e malōlō ai outou. Ia outou faaaoao mai ia te au, o a'u o le loto maualalo ma le agamalu. Ke vaai tonu i le upuga. Ah, a o le fesili i le taeao lenei. I lau savali le e te savali ai, o faapeiī mai lau savali. O faapeiī mai lau savali e tusa ma lou valaauina, pei o le ulukala lea ua matuua atu i luga i i. Savali e tusa ma lou valaauina. O a mea le finagalo ia Iesu e tatau ona e savali ai e tusa ma lou valaauina, le tonu i. Lea o le a ma taumafai e ka'u atu ni nai mea se tolu pe fa e fesoasoani i le tatou mataupu i le taeao lenei. Faapeiī mai lau savali. O e savali e tusa ma lou valaauina. Na o le tagata na ia talia Iesu, ma ia talia le valaau a Iesu, e malamalama i le mea lea. E malamalama ai ai? E malamalama ai le tino o Keriso. E malamalama ai le au faatuatua, le au kerisiano, o le au paia ma le au pele i le taeao lenei. Lea ua toe faamanatu mai ua leai se Efeso. A o ai lea ua aoga i ai? O lea ua aoga iā oe, ua aoga mo au, ua aoga mo Samoa. E mafai ona fai, ou fai atu i le taeao lenei, o le tusi la mo Samoa i le taeao lenei. Leaga ua leai se Efeso. Ua le iloa po o fea le mea ua oo i ai Efeso. A o le tusi lea, ua aoga mo le Ekalesia i fea? O le Ekalesia i Samoa. Samoa i Niu Sila, Samoa i Samoa, Samoa i Amerika, Samoa i Peretania, wherever you are. Afai o oe o se Samoa, lea ua faamanatu atu la iā oe i le taeao lenei. Ia e savali e tusa ma lou valaauina. O e savali ai, o e savali ai pea, o le mea lena o lo o finagalo ai le Atua, le Atua, ia tatou savavali e tusa ma le valaau na valaauina ai i tatou e le tatou Alii o Iesu Keriso. O le manatu muamua lea tau mai i, o le mea tau o le loto maualalo. O e savali ma le loto maualalo Samoa i le taeao lenei. O le mea lea tau o lou savali e tusa ma le valaau na valaauina ai oe muamua loto maulalo. A e le loko maualalo, o lona uiga, e te le o ui la i le mea lea na valaauina ai oe. E te le o ui i le auala lea. Afai o lou loto e faamaualuga, afai o lou loto e te le alofa, afai o lou loto e te le loto faamagalo, o lona uiga, lea ua faamanatu mai le taeao lenei, loko maualalo. O le mea lea na valaauina ai oe, pe na valaau ai oe, ia e savali ma e ui ai, o le mea taʻu o le loko maualalo. Fai mai a le lauga a Iesu, na e te maua le Mataio e 5 fuaiupu e 3, fai mai, Amuia he loto maualalo. O le auala lena. O le manatu muamua lena. Loto maualalo. A e le loto maualalo, e le fai mo oe le Malo o le Atua. Lea ua faamanatu mai lou valaauina na valaauina ai oe Iesu, Samoa, le Ekalesia a Keriso, le Au Paia o le Au Pele i le taeao lenei, loko maualalo. A le ia taua le loko lea, pei ona aoao mai Iesu i lana lauga lea i le Mataio 5 fuaiupu e 3, o lona uiga, ta te le o savavali la e tusa ma le tatou valaauina. Pe afai e a? Pe afai e le o i ai le mea tau o le alofa i lou loto ma lou loto. E le o le taeao lenei. Tatou te toe vaai ifo ai i le mea lea tau o le loto maualalo. Amuia e loto maualalo. Kali e oe, kali e au. E le manatu muamua lea. O le manatu e lua, o lea fai mai, ai i lava i tonu i le, i le, i le tusi lea, a, fai mai, o le aga malu. Aga malu. O e, o e savali i le mea na valaauina ai oe i le mea lea ka o le aga malu. A. Amen. Fai mai ai Iesu, Ia outou o mai ia te au. Ia outou faaaoao mai ia te au. O ai e te faaaoao i ai? O ai e te maua ai le mea tau o le loko malu, po o le aga malu? Ke maua ia Iesu. E te le maua i se isi tagata i totonu o le Ekalesia a Keriso le mea tau o le aga malu. Tasi lava le maua ai le mea tau o le aga malu, na o Iesu. Fai mai Iesu, O au o le aga malu ma le loto maualalo. Na e te maua i le Mataio 11 lea na ou fai atu ai fuaiupu e 29. A, o ai e maua ai? E maua iā Iesu le mea tau o le loto maualalo ma le mea tau o le aga malu. A, afai la e le o ia te i taua le mea lea, o lona uiga, ta te le o savavali la e tusa ma le valaauina o i tatou e Keriso Iesu i totonu o le Ekalesia i Samoa po o totonu o le Ekalesia i Efeso. A, leaga o le tusi lea ua faamanatu mai i le Ekalesia i Efeso e le aposetolo tusi mai o i Roma, a lea ua leai se Efeso. O ai la lea ua aoga i ai le tusi a le aposetolo i le taeao lenei? O oe na e te maimoa mai, ma maua, ma i tatou uma, le tino o Keriso, le au paia, o le au pele, o le au faatuatua, ma le au kerisiano i le taeao lenei. O taua la. O taua, a uma atu foi lenei augatupulaga o lo o outou soifua ai ma ma ola ai, ua uma atu foi. Ae sau foi le isi augatupulaga o lea e mulimuli mai, ia o aoina foi la latou i le mea lea. A, o le a? O le loto maualalo ma le agamalu. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. O le isi vaega lea e i ai i totonu i i, fai mai, fai mai o le onosai. A, na valaauina outou, na valaau outou e tusa ma le valaauina outou muamua loko maulalo, lua agamalu, tolu o le onosai. O a ia mea pe a e tilotilo i, o fua o le Agaga Paia. A, o le onosai i mea e tiga ai. Onosai, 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 onosai. A. Ou te iloa le tagata onosai o le tagata lena na te maua le mea aoga. A. A tatou le onosai i tiga ma puapuaga, o le savaliga lea tatou te savavali ai, e le taitai o tatou maua le manuia. A. A o le tatou onosai i mea e tiga ai, o tua atu o la e i ai le manuia. A. Faapei mai lau savali i le valaau ua valaauina ai oe e Iesu. O e onosai. Ia, e kali lava e oe le fesili i le taeao lenei. A o lea ua ma faaata atu faapea i le mea lea e finagalo i ai ia le aposetolo ma le upu a le Atua, o lea ua leai se Efeso. A o ai lea ua aoga i ai le valaau i le taeao lenei? Ua aoga mo Samoa, ua aoga mo oe Kerisiano, ua aoga mo oe le tagata faatuatua, le au paia, le au pele i le taeao lenei. Ua aoga iā oe, e aoga iā maua, aoga iā tatou uma, le upu a le Atua i le taeao lenei. A, o le isi, o le isi mea lena e fai mai, o le faapalepale ma le alofa. O fua uma le Agaga Paia. Muamua, o le fua muamua lea o le Agaga Paia o le alofa. A. A o ai le alofa? O le Atua. Le fai mai muamua Ioane mataupu e 4. A. Fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 16. Fai mai o le Atua o le alofa lava ia. O le a le alofa lea e finagalo ia le Atua e tatau ona tatou alofa ai i le isi tagata, o le alofa faale-Atua. Le alofa foi e leai sona tuaoi, unconditional love of God, e tau ona aoaoina ai tatou. Se taimi avatu se mea, taimi avatu sina mea, a maua sina mea, ave sina mea, a leai ou te popole fua. A, ae le o le ituaiga alofa foi lele e aka nei, ua i aka, ae oo taeao, tilotilo mai le isi tagata, oka sole sou faauu sole, a, matuai e le fia aka i se isi. O le mea lena e tau o le alofa faale-tagata. A, a o le alofa lea e aoao mai ai le Afioga Paia a le Atua, ia e alofa atu i lou Atua ma lou malosi atoa, o lou tino atoa, ma lou agaga atoa. Ia e alofa atu foi i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. O le alofa. A, fai mai e faapalepale i le alofa. A, a le fai mai Kolose 3 foi po 14 fai mai, a o le alofa e lautua lea i nei mea uma, o le fusi e atoatoa ona lelei ai. O le fusi. O le alofa o le fusi. A, e fusi ai uma mea ia lea na ou faalaua muamua atua. A, o le onosai, o le agamalu. A, e fusi uma le tama lea o le alofa. O le fusi, o le noataga lea. E fusi ai mea uma i le upu lea e tasi, o le alofa. Ia, faaiu atu loa le mea o le noataga o le filemu, a. E, fai mai le Mataio e 5 fuaiupu e, Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. Amene. Mataio 5 fuaiupu e 9, Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O le a le mea na e te faatupua? I totonu o le Ekalesia a Keriso, i totonu o lou aiga, i totonu o le falefaigaluega, talavou i totonu o le aoga, o le a le mea na e te faatupua i ina? Are you a peacemaker or a troublemaker? A, afai o oe o le troublemaker i totonu, totonu o le lotu, o le aiga, o le aoga, o le galuega, o le tali a le upu a le Atua, e le fai la mo oe le a? Le Malo o le Atua. Na o le tagata na te faatupuina le mea tau o le filemu, lea e fai mai ai, e taua i latou, e taua o ia o le atalii o le Atua. O le fesili lena mo tatou uma i le taeao lenei. Toe vaavaai lelei le auala na e te ui ai pe tusa ma le mea na valaauina ai oe e le Atua i totonu o le Ekalesia, i totonu o aiga, i totonu o faalapotopotoga, i totonu o galuega, i totonu o le aoga. O a mai lau savali? O e maua mea ia pei ona ou fai atu ai i le taeao lenei. A, o le onosai, a, o le loto maualalo, o le agamalu, o le filemu. O a mai oe i le taeao lenei? Toe faamanatu atu i le tino Keriso ma le au kerisiano o le taeao lenei, ma le au pele ma le au faatuatua ma le au paia, o e savali e tusa ma le mea na valaau ma valaauina ai oe e lou Atua. Ia, ia faamanuia mai le Atua e ala i lana upu i le taeao lenei. Tuuina atu i susuga ia Pastor. Praise the Lord. Viia le Atua, malo le faasoa i lau susuga i le toeaina. E toe faatalofa atu i le tatou aiga, ia, lea ua faatoa ulufale mai foi i lenei taeao. Ia, ou te fia faitauina nisi o tusi faitau o lo o tuu mai e le tatou aiga, ia, e aoga foi mo tatou uma lava. Ia, aua le tatou malu taeao faaleagaga. E momoli atu foi le agaga faafetai tele i tina ia Afu, tonu mai Praise the Lord. Ia, aua foi ia nai mau o lo o tuuina mai, ia, e fesoasoaniina ia lo tatou polokalame i lenei taeao. Mataio 7, fuaiupu e 24, O lenei, ai se faalogo i aʻu upu nei, ma faia e ia, ou te faatusaina o ia i le tagata poto, ua na faia lona fale i luga o le papa. Amene. A le tatou tusi lona lua lea na aumai o le Isaia 55, fuaiupu e 7, Ia lafoai e le ua amio leaga lona ala, ma le tagata agasala ia lafoai e ia ona manatu. A ia fo'i mai ia Ieova, ona alofa mai lea o ia ia te ia, ia fo'i mai i lo tatou Atua, auā na te matuā faamagaloina. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia. Viia le Atua, faafetai mo tatou mau i lenei taeao. A. Glory, hallelujah. E ese le matagofie o le upu a le Alii mo i tatou. Ia, manatu lena ua uma ona tufa atu le susuga ia Leatinuu, ia, i nisi foi o vaega taua o le tatou Tusi Faitau i lenei taeao. Ia, a o lea la u agai atu i fuaiupu mulimuli ia e totoe o le tatou tusi. Ia, aua foi le tatou malutaeao faaleagaga i lenei taeao. Ia, fai mai la le fuaiupu e fa, a, fuaiupu e fa, E tasi le tino, e tasi foi le agaga, faapei ona valaauina outou i le faamoemoe tasi, ua valaauina ai outou. Aleluia. E ui la na eseese a tatou Ekalesia, eseese fatafaitaulaga, Glory. Eseese igoa o Ekalesia o lo o tatou galulue ai, but we are one body. E tasi le tino, tasi le faamoemoe. One body, one hope. Tasi le faatuatuaga, one faith. Manaia, oh. Glory, hallelujah, yeah. E tasi foi le agaga. See, the Spirit of God, it's only one. E kasi lava le Agaga Paia o le Atua. Hallelujah. Faapei ona valaauina outou i le faamoemoe tasi, ua valaauina ai outou. Manaia tele le tau autu i lenei aso. Savali e tusa ma lou valaauina. Ae ke iloa le mea manaia lea e matuai highlight mai ai i lau faitau i lenei taeao le atunuu aemaise foi le faafofoga mai a tatou aiga. Mai le fuaiupu muamua, o au o le o lo o noanoatia. Glory, hallelujah. E mafai ona e fesili lava oe ia te oe kerisiano i lenei taeao. O e noanoatia i le talalelei, o e noanoatia ona o Iesu. O avea oe ma pologa o le talalelei, ua avea oe o pologa o Keriso. Ae pei lava ona talatala atu e le tama i lenei taeao, o lea e tusi mai le tagata le pologa, le saisaitia, i tagata la i fafo. La e i ai le saolotoga, la e mafai ona o e toe talai atu le talalelei. Praise the Lord. Ae fai mai le aposetolo, o au, o le noanoatia. I'm a prisoner. Ae ese le manaia o upu Afioga Paia a le Atua. Fai mai le tala a le aposetolo, As a prisoner of the Lord, I beg you to live in a way that is worthy of the people God has chosen to his own. Ia e savali Efeso i le valaau e tusa ma le valaau ua valaauina ai outou. Aleluia. Sau loa i lalo ma le lisi lea na faasoa ai le susuga ia Letiu. Aleluia. Ia e savali ma le loto maualalo. Ia e savali ma le agamalu. Ia e savali ma le onosai. Amene. Alofa. Ae vaai ai o lea e aumai uma ai i, o lea o lea e afifi mai ai i totonu i i fua o le Agaga Paia. Aleluia. O le a la le masau o le tatou talanoa, masau lau lauga, Aleluia. masau tele o mea e fai, ae a le fusia mea uma i le alofa i mea uma lava ia, ia e tali ai oe le fesili i lenei taeao. Glory, Why? hallelujah. Because we are one body. Glory, hallelujah. We are one hope. Tasi le tatou faamoemoe. Tasi le tatou le misiona, tasi le tatou faatuatuaga. Ia, Ina ia baptisoga, tasi le baptisoga. Tasi le baptisoga, le isi Wow. manaia lea i lalo mai. See, e matua tele o tatou faiva o lo o aumai e le Atua tatou te galulue ai i le tino o Keriso. Tatou te galulue i le Malo o le Atua. E ui la i lau Ekalesia ngai te galue ai, a o i ina e faaaoga ai mea ia. Amene. O i ina le malae lena, o i ina le fata lena, o i ina i lou aiga lena. Glory. E te galue ai. E te Hallelujah. savali ai e tusa ma le valaau ua valaauina ai oe. Amene. Mai laia o le fuaiupu e 6, e tasi le Atua. O le Tama foi lea o tagata uma lava, o le pule i mea uma lava, o le ua i ai i mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou uma lava. Ah. One Lord, one faith, Hallelujah. one Father, the only one He works and lives in us. Glory, hallelujah. Praise the Amen. Lord. Mai le faa-Peretania faaiupuga e ono. There is one God who is the Father of all people. E tasi lava le tatou Tama. Aua lea e le lelei o le Atua. Hallelujah. E ke lotu i ngā lau lotu. E ma ke lolotu i mea ia ma ke lolotu ai. Pēnā foi tatou uso kerisiano, ae tasi lo tatou Tama. Hallelujah. Amene. Praise the Lord. There is one God who is the Father of all people. Not only is God above all others, but He works by using all of us, and He lives in all of us. O lo o galue le Atua. Le tatou Tama e tasi. Amene. Not only one Father, but He also works in us and lives in us. Me ngā nga kupu fua ia o le Agaga Paia ia te i tatou, leaga le galue mai le Atua ia te i tatou. O le nofo i totonu ia te i tatou. Agaia a. Praise the Lord. Praise the Lord. Mai lea o le, Praise the Lord. o le faaumaga. O le ua i ai mea uma lava, o lo o i totonu foi ia te outou. Wow. He's everywhere. E moni ai upu afioga a le Alii, a, pe fofola so'u moega i Seoli, Amen. pe fai ni o'u papaau ma ou lele i tuluiga o le lalolagi, o lo o i ai le Atua i so o se mea. Glory, hallelujah. And if you are watching this morning, whatever condition you are in, whatever circumstances of life you're facing at the moment, God is there. O lo o i ina le Atua. O lo o nofo i totonu ia te oe. O le a le mea e manaomia e tatou kerisiano? E manaomia le tatala o tatou loto i le Alii. Leaga e nofonofo le Atua i ou autafa. Mai totonu. Amen. Ioe. He's in us. He lives in us. Ah. Pe ke savali la i luga o faafitauli, pe ke savali i totonu o le afi, pe ke savali i luga o le vai. Hallelujah. God is in you. O lo o i totonu le Atua ia te i tatou. Hallelujah. Praise the Lord. Amene. Ah. Ia viia le Alii. There is one God who is the Father of all people. See, not only one God, but He works by using all of us and He lives in all of us. Ai lelei ma le matautia o le Atua. He reminded us again this morning. We have one hope. We had one faith. We had one baptism. Tasi le tatou faamoemoe, tasi le tatou faatuatuaga, tasi le tatou papatisoga, tasi le tatou Tama, o le o lo o galue i mea uma lava, o le o lo o nofo i totonu ia te i tatou Samoa. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei aso. Faamanuia le Atua i lavasiga o tiute fai o lenei vaiaso. Aleluia. Tatou o ma le Alii. Amene. O lo o i totonu ia te i tatou. Ia fua mai le fua o le loto maualalo. Ia e savali ma le agamalu. Ia e savali ma le onosai. Pei o le tatou autu i lenei taeao. Savali e tusa. Amene. Ma le valaau ua valaauina ai oe. Aleluia. Le a le valaau? Loto maualalo, agamalu, onosai, filemu, alofa i le tasi. See, we are citizens of the kingdom of God. We are all serving one God, serving one King, serving the governor of the kingdom of God, Hallelujah. who is the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Tasi Tama, tasi le Agaga. Hallelujah. Viia le Alii. Praise the Lord. Ia tatou galulue ma le loto gatasitasi. Unity in Christ. Amen. Why? We have one Father, Hallelujah. one Spirit, one hope, one faith, one baptism, One body. One body. Glory. Ia le Atua i lenei taeao. Faamanuia le Atua ia te oe Hallelujah. Samoa i lenei taeao. Magnify your holy name. Agalelei atu le Atua ia te oe i Praise ou the Lord. faiva folafola o lenei Hallelujah. vaiaso. Hallelujah. Maise o le valaau ua valaauina ai oe ma i Glory. tatou uma i lenei taeao. Hallelujah. Hallelujah. O le a tuuina atu Tama e le atunuu na te saunia se tatalo aua le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei taeao. Afai foi o le avanoa lenei mo oe e te talia ai Iesu, e toe faafou ai le lua mafutaga, e toe tuu atu ai lou tagata ia te Ia, leaga o tatou o le tino e tasi, tasi le tatou faatuatuaga, tasi le tatou faamoemoe, tasi le tatou misiona, tatou te o e faaola se agaga mo le Atua. Amen. Glory, hallelujah. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Toe fia paitasi atu lava i le matagofie tele o le upu a le Atua i le taeao nei. O le mea lea, lea o lo o taumafai mai ai pea Satani ina ia break up le tino o Keriso. Afai o lea e te maimoa mai ma e faalogologo mai i le taeao lenei, ia e moni ma faamaoni le mea lea ma te molimau atu ai. A, e eseese ia igoa o ekalesia lea tatou te galulue ai se i tulou. A, a o lea ua e faalogo i le taeao lenei, fai mai e tasi le tino, tasi le tino o Keriso. O le mea lea lea e finagalo i ai ia, ia Iesu, ia tasi lana ekalesia. Ae o lona faalavelave, o lo o taumafai mai pea le alii o le lalolagi nei, ina ia break up le ekalesia a Keriso. A, ma tupu ai le, le, le agaga foi lele o le kusikusi lima, o makou lea, o oukou lea, o makou lea, o oukou lea. A, fai mai loa lea o le Afioga Paia a le Atua, Aua ne i fai atu le maka i le kaliga, aua ne i fai atu le kaliga i le vae, aua ne i fai atu le vae i le lima po o le isu po o le a. A, o le mea lea e finagalo i ai lo tatou Alii o Iesu Keriso, ai po o le mea lea ua faatuai mai ai Iesu. Aisea? Leaga o lea e i ai le division i totonu o lana Ekalesia. A, a o le mea lea e pei e foliga mai o lea, lea e pei e vaavaai atu lava i ai, a, ina ia tatou tutū faatasi. Lea ua e faalogologo i ai i le taeao lenei, lea foi ua ma faalogo i ai, fai mai e tasi le tino. A, tasi le faatuatuaga. A, tasi le papatisoga. Tasi le Atua, tasi le Alii. A, afai la o lea fa, te faafogafoga mai i le taeao lenei, ma ma faalogo foi maua i le matagofie o le mea lea e aumai e le Agaga Paia o le Atua i le taeao lenei. E le o le taimi ea lenei tatou te omai ai ina ia tasi i tatou. Tasi le tino o Keriso. E le o le aso lenei ma lenei taimi e tuuese ai loa ni mafaufauga foi lea o le fefaamasinoai. O ai lea, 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 o ai lea. Ah. A o le manaia o le upu a le Atua i le taeao lenei, lea ua matuai momoli mai ai le upu lea o le tasi. Tasi le Tama, tasi le Alii, tasi le faatuatuaga, tasi le tino. E le lua ni tino o Keriso. A, e tasi. Mea na lea o lo finagalo i ai le Atua ia tasi tatou. Na, tasi i tatou i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia faaatoa atu e le Agaga Paia i lou finagalo ma lou loto i le taeao lenei. Afai o e sila maimoa mai le taeao lenei le faamalosi ma le upu a le Atua, faaatoa atu e le Agaga Paia i lou finagalo ia se upu ma se vaega o lenei faamalosi e le o mafai ona oo i ai so mailoa ma le mafaasoa. Ae mafai e Agaga Paia ona musuina lou finagalo ma lou loto i le taeao lenei, ona faaatoa atu lea e Agaga Paia ia se upu ua le mafai ona ma faamatalaina ma oo i ai so mailoa. Ia faamanuia le Atua ia te oe i le taeao lenei, le tino o Keriso, o le Au Paia, o le Au Faatuatua, o le o le Au Paia ma le Au Pele i le taeao lenei. O le a tatou faaiu tatalo. Tatou tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, se ua faafetai mo lau upu. Lau upu lea o loo faamanatu mai ai ia te i matou uma lava o le au faatuatua, o le tino o Keriso, o le au paia, o le au pele, o le au kerisiano ma le au faatuatua uma i le taeao lenei Tama. O lo ua toe faamanatu mai ai ia te i matou uma e ao ona tasi i matou. Aua e tasi le tino o Keriso, e tasi le talitonuga, e tasi le papatisoga, e tasi le Alii, e tasi le Tama, e tasi le Atua. Faafetai mo lau upu. Faamanatu mai ai mo matou uma lava. Ona e i ai taimi e oo mai lagona faapena, e le o ni lagona mai lau afio, a o galuega a le o ita mai. Taumafai ina ia lepeti le Ekalesia ma le tino o Keriso ina ia tupu pea le fevaevaea'i. Ae ua matou i ai i aso e gata ai lo matou Atua, ua oo i le taimi matou te omai faatasi ai, ina ia tasi i matou i ou luma lo matou Atua. Tama, faafetai mo lau upu, Agaga Paia e le atoa ia le galuega a le tagata, a ua ma tatalo i lou Agaga Paia, ia se i e alofagia, se i e faamalamalama atu i aai o finagalo ma loto o lau Ekalesia ma le Au Paia i le taeao lenei, Tama, ina ia laveaina se agaga mo lou Malo, a ia faasilisiliina ai ona faamalosia o le tino o Keriso, ina ia matou o mai ina ia tasi i matou i ou luma. Tama, faafetai mo lau upu, i alu atu ma le mana lau upu, i alu atu ma lau faamalologa lau upu i le taeao lenei. I le tama lena i totonu o maota gasegase, o maota ma laoa, ua leai se faamoemoe, fai mai alii ma tamaitai fomai ua leai se togafiti, ae matou te tatalo i le faatuatua e ala i lau upu i le taeao lenei tama, o le toe upu o le tagata o lo o i ou fofoga lo matou Atua. E le o i se gutu o se fomai se toe upu mo se tagata. O lo o i ou fofoga lo matou Atua, leaga o oe na e faia i matou. Pai atu la lau faamalologa i le tama lena. Ua fai mai fomai ua leai se togafiti, ua leai se faamoemoe. Tama, pai atu i ai lau faamalologa. I le tama, le tinā lena, le uso, le tuafafine, le atalii seia oo nai a matou fanau le taeao lenei. Tama, ia pai atu i ai lau faamalologa. Matou tatalo tama i nai o matou uso, O lo o nofo sala i le toese ma le falepuipui i lo matou Atua, ia oooo atu i ai lau upu, ina ia laveaia o latou agaga mai falepuipui, ina ia matou salamo faatasi, ina ia matou maua le manuia ua uma ona e saunia mo i matou, o le ola lea e faavavau i lou Malo, na e saunia ae le i faavaeina lenei lalolagi lo matou Atua. Matou te fia i ai inā ma o matou aiga, ma nai a matou fanau ma a latou fanau lo matou Atua, i le manuia ua uma ona e saunia mo i matou. Tama, faamanuia Pastor Mike ma lenei auaunaga le tatalo, Ia e foai le poto ma le atamai auā le faatautaiga o lenei ministry i lo matou Atua, ina ia laveaina se agaga mo lou Malo, a ia sili ona faamalosia le tino o Keriso. Ia e faamanuia foi le aufaigaluega au auauna ma o latou faletua i le taeao lenei, Tama. Faamanuia le tino o Keriso, faamanuia foi si o matou tama a Faleagaga i le taeao lenei ia Fereti, faapea le tina ia Tise, ia i ai o lau faamanuiaga, aemaise o lau faamalologa i le taeao lenei i lo matou Atua. Tama se upu ua matautala i ai ua le tusa ma lou finagalo, faamagalo mai i maua o au auauna. E poto le tagata, ae na te le iloa le mea e sese ai, faamagalo i maua Tama. Ia iu atu mea uma i lau afio i le taeao lenei. Faamanuia lenei atunuu o lo o matou nonofo ma aumau ai. E le galo Samoa i le matou tatalo Tama. E susue ai lo matou faamalama ma matou vaai atu i si o matou atunuu pele o Samoa. Tama, faamanuia le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. Ia tō mai le lagi se manuia mo Samoa. Ia taitaiina i le faatuatua mai lau afio. O le amiotonu mai ia te oe ina ia manuia si o matou atunuu pele o Samoa. Tatalo foi mo le filemu o Isaraelu ma Ierusalema, pei ona e faatonu i matou, matou te tatalo ai mo le filemu o Isaraelu ma Ierusalema. Ia tu ai le agelu ma le pelu afi e feliuliu ai, e leoleo mai sasae ma sisifo, ma atu ma saute. A o siomia e ona, fili mai ona itu uma. Matou tatalo mo le filemu i le lalolagi uma, aua e tu lau pule, e aoao lau pule, e tu tasi lau pule i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi lenei, o la Ieova ia o lo matou Atua. Faamagalo mai i maua o au auauna, a ia tele ma maualuga se viiga o lau afio i lenei taeao fou. I lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, o tatou malu taeao faaleagaga na lenei aso, faamanuia tele le Atua ia te Samoa, aemaise foi ia o le tino Keriso, ai le agalelei o le Atua i mea uma lava, ia, o le auauna a le Atua, le susuga i le faafeagaiga ia Fatu Tuu, ia, o lo o tapenaina le tatou polokalame o lo o sosoo mai. A ia faamanuia tele le Atua ia te oe ma faiva o lenei aso. Ia te au nei, ma le tama ia Leatinuu, malo Fontufulu, maua te alofa tele mo outou. Soifua ma ia manuia.